Uxolo kwaye wamkelekile kule chaneli. Ukuba ulilungu siyakwamkela. Ukuba umtsha apha singayivuyela inkxaso yakho ukwandisa olu sapho. Chofa apho usubscribe. Kheswa, Mnguni, noZulu, Pangazitha, Thukela, Chumane, Mbanguba ngabakhungwa ngogongolo, Enhla neMpofana noThukela. Bangunabahle bakwaNozulu, bacwenga bandukusukusela, abakwamthathambi njengeliphezulu, lona ladla umuntu alabe kwamlando, amachumana amahla, eza emaxoxobela njengokwindla, balutshelelezi njengelitshe lomfula, mfazi uncancisa usana ngebele linye, Thukela mlambo ongawelwayo, uwela zinkonjane zodwa, zona dlidlisela ngamaphiko. UNozulu akwazeki ukuba uzalana njani noKheswa, kodwa xa sijonga iziduko sifumana isiduko esithi abanguni abahle bakwaNozulu. Inokwenzeka ukuba uNozulu nguyena utatomkhulu owazala bona oMnguni. Kunzima ukufumana ulwazi olwaneleyo ngefani kuba izinyanya ibingabantu abangabhaliyo yonke into bayigqithisele ngamaqhina. Kuphinde kufumaneka ukuba kukhona abanguni abangaphansi kwamalala. Lo mnguni wazala uVilwana. UVilwana yena wazala uMakhathini, owazala onyana ababini, uMbanguba wendlu enkulu, kunguKheswa kwenye indlu. Indlalifa kaMnguni yayingumzimkhulu. Aba bantu bebesaziwa ngokuba ngamachumane, beyinhlangwini xobomzimkhulu ngobuzwe. Kuqala bebemiphakathi koMpofana noThukela, baxabana bodwa ngamabango. uLucuncu unyana kaLuboko wababona waze wafunza eyakhe impi wabachitha. Abanye babaleka bawela umlambo, kodwa baba nesibindi sokuwela umlambo baze bahlasela abantu besizwe esiphesheya komlambo. Bahlanganisa inhloko, baphuma necebo lokuwela umda bazibandakanye nesizwe samaHlubi. Bafika emaHlubini besisizwe kusalawula uNtsele. Bali ibonisa ukuba kwakusekwindla xa kuwela uThukela. Kwaqala ukuthunyelwa iintombi ukuba ziwele umlambo. AmaHlubi azibona iintombi zazizinhle zibutshelelezi njengelitshe lomfula. Bazamukela. Ukwamkela kweentombi kwalandelwa isizwe sonke. Kodwa safika sihlupheka, singenanto, ngenxa yemfazwe. Yiloo nto kuthiwa kwiziduko zabo, bayizimpofana kodwa ezidle ngobuhle. Ngenxa yobubuhle bezintombi zamaKheswa, enye yezintombi yendela kuBhungane wesibini. Yiloo nto babizwa ngokuba ngamazalankosi, kuba yintombi yasemaKhesweni eyazala umthimkhulu wesibini, uMpangazitha kaBhungane kunye noMahwanqa, abayizikumkani zamaHlubi.